Ma lah si Badia ko ko. Lamo bana nyo kecek tadi wak disuruah kamari. Mano nyo yo? A few moments later. Ah, itu nyo. Samo siapo itu? Nelpon siapo nyo tu? Patuik lah, ditelepon-telepon, indak aktif-aktif HP-nyo yo. Ternyata nyo manelpon urang ternyata. Aduh. Ndak lo maangkek-angkek doh. Masuk, masuk. Eh, ko nyo si Badia ko nyo tibo. Tadi ditelepon tadi bako nomor sibuk. Sorry, Ayang Beb. Ayang Beb, Ayang Beb. Urang manjua tanah tadi, murah tanah ko. Caliak HP ko, iyo lah. Bako preso-preso lo HP abang, guys. Iyo tu, siapo ni telepon tadi tu? Ditelepon bara kali ko, ditelepon-telepon ko. Ah, 25 panggilan tak terjawab mah, susah bana ditelepon. Bara situ? 25 panggilan tak terjawab. Salah nomor nak? Nah, ado salah nomor, masa samo Badia di salah nomor lo awak? Iko yang manelpon. Nah, tu kan, nah, tu sia tu ni telepon tu? Sia tu, sia tu? Indak, indak, indak. Sia tu? Sia tu? Iko si Indah ko nyo batanyo mah, batanyo cowok. Indah yang ma tu? Ado Indah yang kapatah. Ado se, yang si Indah si anu lah, si Indah di situ lah, si Indah di siko. Nah, jalan, jalan, jalan. Indak talok model iko lai doh. Tapi awak ka baralek tu mancari pitih abang ko, Ayang Beb ah. Iyo, banyak bana si Indah iko, si Indah iko, si Indah iko. Siapo tu si Indah tu? Ih, kalau model ko awak alun nikah awak lai lah, acok bacakak ko nikah, acok bacakak jadi ko lai. Iyo, ditelepon susah bana. Banyak se si Indah satu, Indah duo, Indah tigo, Indah ampek. Deh, tu baa caro lai. Indak lai ko. Deh, ndak talok dedek ka igo doh, Bang. Dah itu doh, iden lah oto dulu ah. Angek ah. Ah, bapaluah abang ah. Alah, bapaluah abang. Dak tadi lai manelpon abang ko, manunggu-nunggu, ndak masuak-masuak doh, nyato tah si Indah satu, Indah duo, Indah tigo, sampai lo Indah-Indah ka baraponyo. Indak, Indah tu nyo batanyo apo sih? Ado yang nyo tanyo tadi tu mah. Dak ka mungkin lo abang selingkuh jo Indah tu doh. Apo lai nak? Kok ka selingkuh tu yang rancak daripado Yang Beb lai. Eh? Ndak, ndak, nyo ndak ado yang rancak daripado Yang Beb doh. Ah, jalan lah lai, ka ma gua? Eh, kalau gitu putus lah, Wak, lah. Eh? Alah, bulek bana tu. Ka putuih. Alah, alah. Banyak bana selingkuahnyo si Indah satu, Indah duo, ko Indah yang ka bara tibonyo lai kini lai ko. Ah, dek tu doh. Kok kareh jo ati Yang Beb ka putuih ya. Turun dari oto ko, bialah abang pai. Eh, awak yang punyo oto, awak lo yang suruah turun. Oh, iyo. Masalah tu. Ah, iyo, iyo, iyo. Eh, ko sia lo manelpon ko ah? Ah, tu kan. Ah, Indah yang mano lah tu? Halo. Ah, sia tu? Ayolah, abang lah putuih ko ah. Abang lah putuih. Sia tu? Indah sia kini lah tu yang nelpon? Tapi awak putuih tu batarimo cinto Indah ko lai. Baru sabanta lah cukuik sabara minik, 2 minik lah, dah duo kali manelpon. Eh, kalau tu pai lah kalua lai. Kalua, kalua, kalua. Bang tarimo cinto Indah ko ah? Terserah lah. Yalah, kok iyo. Ah, yo, bara pai lah lai. Laki-laki ko samo se, dasar badia. Ah! Nah. Sia ngecek tadi ko? Welin lo, ndak talok dedek ni. Deh, ndak talok dedek ka igo doh, Bang. Dah itu doh, iden lah oto dulu ah. Angek ah. Ah, bapaluah abang ah. Alah, bapaluah abang. Putuih ko ah, abang lah putuih. Sia tu? Ko si, tapi lah putuih ko Indah, nelpon tu ditarimo cinto Indah ko lai. Tu. Enggak apa-apa kameranya. Ini kamera ledek tu, Bang. Oh, iya, dah, dah, dah. Bang, tangan abang nampak, Bang? Tiga, ah? Tangan lah, pas, pas. Lah, tiga, dua, satu, action. Ah, tu.